hamadihamu dohot dame nasian Tuhan debata amatai dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Horas madihamu akadongan. Pinarade dudison hatorangan ni Jamita pertangyangan ima epistel Minggu Palmarum tanggal 2 April 2020 natar surat di Yesaya 50 ayat 4 sahat rodi ayat sia. Songod dalan masih tupahan dohot masyurupan di namangarade hita di Jamita di pertangyangani. Alani cumolo mahujaha hatani turpuki tapai hutihut ma songonom matar surat disi. Nunga dilehon Tuhan Jehovah tuau dilasisean. Asahuboto pasabam rohani naloja marhite sian hatai. Sai disungguri doahu ganup sogot dipatinggil pinggolhu marbinege songon sisean. Nunga dibuka Tuhan Jehovah pinggolhu jala dang majekkel-jekkel ahu dang sumuru tahu tupudi. Utarehod do balik tanggurukku tu halak na mga lising yahu dohot hurupku tu halak na mamastapi. Dang hutabunihon bohikku maradopon haurahod dohot tijur. Alai Tuhan Jehovah do mangurupi ahu dibaheni dang tarura kahu. Alani hubayad do bohikku songob batuping ay huboto hiyan naso tagamon tarurak ahu. Jonok do ibana mamitoryahu ise nang maruhum do tahu atong marluhut mahita ise suhut alok kumaruhum dipazonok ma tuahu. Ida ma say urupan ni Tuhan Jehovah doahu tung ise ma natuk manoruyahu ido sahatna. Hamuna akadongan Minggu Palmarum namar horowan sian hata palma manang daun palem lapatan na mare-mare ima minggu naga besada momen manang partikian na manunggu hita tutikki panomunomod di haroro ni Tuhan Yesus di harbangan di Jerusalem dinalaho mamestaho Paskah Jahudi ibana rapdohot akka sisianna uhut laos ima pangebation na parpudi tu Jerusalem adorang so ditakup jala diparsilakkon ibana. Sian sudut pandang so teologi ima poda taringot tu haluaon manang ajaran tentang keselamatan haroro ni Yesus tu Jerusalem dada sian sakap ni zolma bei. Alai sian sakap ni debatado laho pasauton dohot paujukon misi haluaon marhite Tuhan Yesus naikon mate tersilang. Paluhot zolma sian gonggoman ni dosa dohot sian uhum hamatean ala ni dosai. Molo tataringoti peristiwa Palmarum dohot habobongot ni Tuhan Yesus tu Jerusalem di nalaus tartakup jala dipersilakkon ibana tentu adong do hadumuanna manang benang merah ni hamamatenai tu nilai-nilai pengorbanan na tersurat di turpuk epistelon manang turpuk Jamita pertangyanganon. Akadia mai rap mahita mangaresihi marhite hatorangan di turpuhon. Na parjolo di bahen Lembaga Alkitab Indonesia manang El Aido judul ni perikopon di hatabatak urupan ni Jehovah do naposona na burju mangolo ibana. Jala di Alkitab manang bahasa Indonesia di bahen do judulna ketaatan hamba Tuhan. Adong hata na paralel di dua juduli. Ima hata burju mangoloi dohot hata ketaatan manang kepatuhan. Namakakam pangalaho manang hadirion na ikon si hanguluhonon nyak kanaposona laho patuluson sakap ni debata di bagasan dirina. Hapataran ni Panguluyonima na sinuraton ni Panurang Yesaya di turpukon. Ima sada dilasisean manang lidah seorang murid na sinuraton na di ayat opati. Dilasisean manang lidah seorang murid na marlapatan doi ia nasahata manang pagkatayon na ruwar siyan pamangatta dang marharoroan siyan pikiratta dohot hatawot tasabing. Alay nunga siyan haudukon ni roha songon sahalak sisean manang sebagai seorang murid atau hamba na pasahaton hata dohot tona ni namar suruh hita ima debata. Hata ni debatado nata pasahat songonakka nasinuru na hita asa margogo hatai pasabam rohani naloja.
Setiap perkataan yang keluar dari mulut kita adalah titipan Allah, sehingga memiliki kekuatan untuk memberi semangat baru kepada orang yang letih lesu. 2. Pinggol na marbinege songon sisean, pendengaran yang tajam untuk mendengar. Songon na tersurat di ayat 4b dohot ayat 5. Ima hatawon na tinggil tumangihon pangajarion, mendengar seperti seorang murid. Dadaholan mabigi sabing, alay ikosaha do tu na tumangihon, pahusor-husorhon, asa mapakorhon hatai tu na lam tinggil tumangihon akaholso dohot parsorion ni dongan narikot urupan. Tulu, rade manaon na porsuk, rela menanggung penderitaan, songon na nidok na di ayat onomi. Molo tataringotin nakin, taringot tu panguloyon, hauduhon manang ketaatan, pasti do ikon sahat jala marhadomuan tu hara diot tamanaon. Sumeahod diri manang rela menderita, rela kehilangan harga diri, sahat tu nahon na tijur. Di ayat onomom mapuncak ni hauduhon ni sasahalak jolma. Molo nunga didok, hutarehod do balik tang guruku tu halak na mga lisingi ahu, dohot huruf putu halak nama mastapi, dak kutabunihon bohikku maradopon haurahon do tijur, ima haleaon na sumalin, dangadong be disi harga diri, lea situtu matahe. Alai takas taboto, molo didok jala diulahon panurirang Jesaya penasongoni, sasitong na panurirangon taringot tu Tuhan Yesus doi, dinaolo tuhat ta Yesus sumehod diri, dilisingi, dipastapi, ditijuri sahatu na dipersilakon. Takasdo diodolhoni di Jesaya 50 ayat 5 dohot ayat 7. Didok disi HP ala ni pangalausit taibana tertulang, binahen ni hajahatot taibana mabugang. Ape tu ibana pisang-pisang perhitian ni hasonangatta, jala binahen ni bugang na malum itahilala. Dipasipal pe ibana say manaw-naod do anggo ibana, dang manang makuling pamangan na. Songo biru-biru do ibana na tinogo tu pamotongan, jala songon anak ni biru-biru na hohom maradopon jol masih gusting ibana, tung naso dibuka do pamangan na. Napaduahon molonung nga gabe sahalak na uduk, manang naburju mangoloy, manang taat hita. Songon sahalak sisean na rade gabe pangapuli tuak kadongan, na tinggil tumangihot jala na olo sumihod diri, taingot ma, dang sian gugot ta sa bingbei hita mga dopi. Takas doi di surat to di ayat 7 saha ro di ayat sia bagian A. Taringot tu pangurupion ni debata na margugoihon, na mamitori, na mga leho bisuk laho maralus. Sadok na mga leho jaminan asatuk di hitagogo mga dopi haleaon, dohot si taonon ala ni Panguloyota. Dang laos pasobon na hita manauni sian gugot ta sa diri. Pos nirohana songonod do jut na sojupang dihita uju di paadopon hita tuak ka ulaon naikon mga dopi hamaolon dohot naikon manaon. Gabe jumulo mamabiyar hita ujung na gabe majua mangulahon ulaw parsuruon ni debata. Ala dihilala rohatta dang nalahwadong mangurupi hita. Alai hata ni debata papos rohatta nalehodon na do pangurupion gogo bisuk nang hatauon maralus dinarade hita gabe sisian na laho mangapuli, laho margugoyhod dongan di sitaonon na sahat tu na ikomanaon laho makajongjokon hasitongan na. Pitoran na dohita di salhut akka nanay siya do patta. Dugin na patuluhon na parpudi, domu tu minggu palmarong, ima minggu parpudi adorang so parningotan ari hamamate ni Tuhan Yesus, taingot jala taparhatopot do, holan Tuhan Yesus do nagabitiruan dinilay pengorbanan songon na sinuraton ni panurirang Jesayaon. Jala ido nagabevisi nubuatan ni panurirang Jesaya diturpukon. Dang adong nilay na tumibbo be na boyle honon ni jolma humokop dongan na iya sohosana. Adong do narade marlea, adong do narade dilecehkan, adong do narade patutororoha, adong do narade mengorbankan harga diri na tuak kaulaw na denggan. Alay dang adong narade sumehon hosana humokop dongan na. Sude naong pinatupan ni Tuhan Yesus, ima sebagai titik puncak ni sude nasa nilai pengorbanan. Jala tusido hita ditugutur puhon.
Atong dinamardingot hita di masa-masa passion, taringot tu panaonon ni Tuhan Yesus. Naing malabsay marsituto hita mangyahi ngolu na marpangulo iyon. Na uduk jala satu naradeso miyahod diri manang mengorbankan diri. Asa tahu hita gabi ula-ula, gabi sisian ni Kristus na margogo mga pulyak ka na marsak, patuguhon rohani nagaleja lamad date, madok hata hasitongan, ay ikon posdor hata urupan ni Jehovah do akkazolma na burju manguloy ibana. Amen. So manima pinatupa bahan pangurupyon, tuhita sa luhut na anggiat tung marguna. Horas ma ihita sa luhut.